лагьай майдиз Кьасумхуьруьн пуд нумрадин бахчадин аялри Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан шииратдин йикъаз талукьарнавай ачух мярекат кьиле тухузва. СтӀал Сулейман совет лезги поэзиядин бине эцигай лезгийрин чӀехи шаир я. Шаир 18 лагьай майдиз 1869 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре, Куьре округда, Дагъустандин вилаятда са кесиб лежбер хизанда дидедиз хьана. Сулейманан ирид йис хьайила адан диде кьена. Ам къуншидин папа хвена. Шаирдин 11 йис хьайила адан бубани кьена. Етим хьана амукьай Сулейман вичиз недай фахъ къекъвез Азербайжандиз фена. Сулеймана Бакуда нафтӀадин мяденра, Самаркандда ракьун рекьел ва гьакӀни варлубурун кӀвалерал кӀвалахна. Эй, Сулейман, мецел зирек, халкьдин шаир, халкьдиз герек, къвезма къени ви шиирар, ви камаллу гуьзел чӀалар. Яратмишай жавагьирар, ам гад яд хьиз михьибур я, ви гьар са цӀар, гьар келима сад-садалай хцибур я. 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманаз маса шаирри гзаф чӀалар бахшнава. Гьабурукай сад яз Жарият Мегьамедовади шаирдин уьмуьрдиз ихьтин чӀалар кхьенва. ЧӀехи хьайи кесибвиле, икӀ къастар аваз рикӀе, ачухардай элдин гуьгьуьл, кӀелиз вуна шиир билбил. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин бирбир, вуч чӀар ава а ви ванциз, гьарагъиз я кӀвачин бирбир, мягькем кьуна руна атай, тамам я бес амай шартӀар, шамиш тийиз чи жемятар, хупӀ кӀевида ви чан бирбир. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на элериз, акуначир вун вилериз, бяде тиртӀа цӀин бирбил, гьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар жеда са вад йикъал, Сулеймана ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин бирбил. Фяле гьукуматдин эверемжи, кьве вилинни экв хьи фяле, и азадвал къачур вичи, властдин дирек хьи фяле. Куьгьне залум тир Николай, алудмир куьне рикӀелай. Эй, юлдашар виридалай, гьахьтин къуз герек хьи фяле. Маларар хьиз дагълар авай, хам хьуй къушар, рушар, цӀийиз хтун багълар авай, ширин емишар я рушар. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вуч ахьтин фелид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа яда, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа. Кьуьд юлдашар, им азаб зурба, мусибатдин кьуьд хьана хьи, цӀинин живер авай турба, кьвакьирни гъургъуд хьана хьи, чиейкай хьана ракьар, азуз хьана гишиб къаркъар, сифтегьан рагъ аркъвадай къар, гьар масан бихъид хьана хьи. Сулейманаз халкьдин мецел хьанвай Етим Эминан шиирарни хъсандиз чидай. Ада кесиб халкьдикай, адан дуланажагъдикай яратмишуналди Етим Эминан кар давам хъувуна. Амма беглеринни ханарин ва кесиб халкьдин арада авай тафават Сулеймана зарафатриз вегьезвай. Гьа ихьтин гьакъикъат къалурзавай эсерралди Сулеймана лежбер халкьдиз девлетлуйрихъ галаз женг чӀугваз эверзавай. За жугъуна шумуд чана, крар зурба пагьливанар, чи Куьреда безирганар, кар тӀимил, гьамбал гзаф я. Фагьумнамаз вичин фурма, бухарихъ цик бурма, жедач чи тамара хурма, чӀуру хат чумал гзаф я. Фагьумнамаз вичин фурма, бухарихъ цик бурма, жедач чи тамара хурма, чӀуру хат чумал гзаф я. Сердца пленяет надежд счастливых ожидание. Сулейманан шиирар газетринни журналрин чинриз акъатна. Шииррин ктабрин кӀватӀалар акъатна. Ада вичин шиирар азербайжан чӀалалди туькӀуьриз башламишна. Шаирдиз кхьиз-кӀелиз чидачиртӀани, адан яратмишунар вичин кьиле авайди тир. Гьар сеферда вичи шиир туькӀуьрайла, хуьруьн агьалийриз гьарайдай: мад са шиир туькӀуьрна. Вири хуьре авай инсанар элкъвена Сулейманахъ яб гудай. Зи ктабар ибур я лугьуз, агьалийрал тӀуб туькӀуьрдай. Зи мецел алай шиирар вири халкьдин кьиле авайди я, лугьудай ада. ЧидачиртӀан кхьин-кӀелун, дериннери фагьум-кьатӀун, савадлувал, кьилин метлеб, а шиирдин тӀвар тир мектеб. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил диде, илим-кӀелун яз мегьлеб, яз тамир зун сифил диде, итимриз фен курсар, ада йикъан тарсар, гьана авачир чи сусар, хьана зун гъафил диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни чи юлдашар, инсанвилин жедач ухшар, гьаник хьунин ктабдин диде. Хъсан кар я кхьизни чӀуриз, жувазни са илим чириз, къаландушди вил чишариз, кӀанзава заз жи гъил диде. СтӀал Сулейманан суьгьбет дуьз рахунна вири гьелбет, кесибри ганва зегьмет, хайи гьуьрият хьана хьи. СтӀал Сулеймана тирвал, лугьун адан а шаирвал, хабар кьуртӀа зи чирвал, садаз виш къуват хьана заз. Сулейманан сифте ктаб яз хкягъай эсерар 1934 лагьай йисуз чапдай акъатна. Идалай гуьгъуьниз СтӀал Сулейман Дагъустандин халкьдин шаир лагьай тӀварунихъ лайих акуна. Лайихлу яратмишунриз килигна, шаирдиз Ленинан орден гана. Юлдашри ракъай кагъар метлеб гъиле гьат хьана заз. Ам урус чӀал рахаз чушаз са кӀус азият хьана заз. Гьелбет, лагьай а алманахъ жеда лагьай гаф агакьна захъ. Юлдашри хъсан кӀвалах-ван хьайила шад хьана заз, чир хьана заз анин жаваб, далбадал акъудин ктаб. Юлдашри гьар са жаваб гьам аманат хьана заз. Вири союзрин писателрин сад лагьай съездал Сулейман делегат яз хкяна. И съездал Максим Горькийди адаз 20 лагьай асирдин Гомер лагьай тӀвар гана. Адан шииратдихъ кӀвалах мадни худда гьатна. Сулеймана гьар жуьре лап зурба тир шиирар яратмишзавай. КӀанивиликай, хайи хуьруькай, вичин ватандикай, гьукуматдин кьиле авай инсанрикай. Абурукай сад яз «Дагъустан» шиир лап машгьур хьана. Гагь жеда вун кьуьзуь-кьуьзуь, лап чӀуру регъуь Дагъустан, гуьгъ гъиле кьай буьркьуьрзаз жеда пехъи Дагъустан. ГьайтӀан хуш Кавказ, тамаш физ яб кьаз, загьирда вун вирер хъаз, мацӀи муьркьуь Дагъустан. Сулейманаз биртер, рухивал вири вирдер, заф авуна ви дердер, жезмай чӀехи Дагъустан. Гагь акьулди жеда наши, гагь вун, аял, жеда гъвечӀи, япар аваз жеда биши, гагь жеда чӀехи Дагъустан. Чи куьне чӀаларин устӀар, чидай тир пара затӀар. Юлдаш Максим Горькийдин тӀвар кьурла лап регьят хьана заз. СтӀал Сулейман кечмиш хьайила, шаир Гамзат ЦӀадаса Махачкъаладиз атана. Ада вичин дустунин кьилихъ ихьтин гафар лагьана. АвайтӀани вичихъ чӀехи гьуьрметар, властдини къимет гана еке тир, дегишнач на лежбервилин хесетар, шаламар дегишнач на чекмерихъ. Са гатун чими юкъуз СтӀал Сулейман вичин кӀвалин гьаятда авай хатрутдин тарцин кӀаник къатканвай. Элкъвена нуькӀвейрин, манийрин шуршур азалтна авахьзавай вацӀун ван къвезвай. Къвалакай килигай инсанди фикирдай: Сулейман ял ягъиз къатканва, адан папани гьакӀ фикирзавай. Паб атана ва Сулейманаз эвер гана. Я Сулейман, нисинин фунидай вахт хьанва, хъша хуьн кӀарниз. Сулеймана гьич жавабни ганач, кьилни элкъуьрнач. Са герендилай Айна мад фена Сулейманаз эверна. Я Сулейман, за хуьн кӀариб къарнава, къайивал фидач. Сулейман гьич юзунни авунач. Са арадилай папа хуьн кӀар гьавадал гъана. Эгер Сулейманаз гьакӀ кӀанзаватӀа, михьи гьавадал чӀурай. Сулейман гьич юзунни авунач. Я Сулейман, вуна пакаман сесин тӀуьнвай тур, килиг зи кьван тӀямлу хинкӀар авунватӀа, дадмиш садра. Сулейманаз хъел атана, ам кӀвачел къарагъна. Айнадиз икӀ лагьана жаваб гана. Вучиз за кӀанзава, вамиш икӀ авайди я? За ваз лугьуда хьи, за кӀвалах ийидайла, за кӀанзава. Ва, на зи кӀвалах гьамиша кьулухъ язава, мад за садрани кӀанзава. Чан Сулейман, вуна кӀвалахзавачир кван, вак цавуз килигиз къатканвай. Гьи, за къаткана, за фикирда, за туькӀуьрда, за са шей кӀандач, за кӀвалахзава. Багъишламиша, Сулейман, мад за са гафни лугьудач. Гьакъикъат Сулеймана гьа и юкъуз цӀийи шиир туькӀуьрнавай. Урус ятӀа колхозвийри, хьана кьуна чпин ери, чехченди я зи кесибари, кулакриз яб гуз ама, гзаф инсанрин рикӀе, колхоз хьана цуьн рикӀе, хаинрин тумар кьван-кьве, чеб чаз ялгъуз ама. Эй, фекъир, дили дивана, хъсан фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана квез мад лугьузва. ЧӀехи шаирдин тӀвар хайи райондал, лезги драматический театрдал, Кьасумхуьруьн юкьван школадал, куьчейрал, республикадин меркездин куьчейрал, паркарал эцигнава. Чи районда Сулейманан гзаф гуьмбетар эцигнава. Гьар йисуз 18 лагьай майдиз Сулейманан шииратдин югъ къейдзава. Чи лезги халкьдин билбил СтӀал Сулейман чи рикӀера гьамиша амукьда. 20 лагьай асирдин Гомеран тӀвар къазанмишна на, Сулейман, баркалла ваз цавун аршдиз акъудай чи Лезгистан.